Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Amin gia kita ndauh sirang sada ras si debanna, tapi banci kap kita jumpa arah YouTube enda guna ngorati Kata Dibata i bas minggu si sendah. Kekelengen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 8 seh ku bas tanggal 14 Oktober tahun 2023. Alu bahan ogenta, Esra 7 ayat 6 seh ku bas ayat 10. Tema si enggo isikapken man banta, mpelajari, makeken, ras ngajarken, i bas kurung jenda, tata gereja, pengenalan, dan memiliki tata gereja. Kekelengen ni Tuhan, arah bahan renungenta enda, i jenda kita erlajar uga kerna kegeluhen Esra, si kin memang mbages kal pemetehna kerna Undang-undang Dibata. Enda banci sioge ayat 6 seh ku bas ayat 7. Esra sekalak si meganjang dingen mbages kal pemetehna kerna Undang-undang si enggo ibereken Tuhan Dibata Israel man Musa. Erkiteken Esra ipasu-pasu Tuhan Dibatana, ibereken raja kerina kai si ipindona. I bas tahun si pepituken pemerentahen Artasasta berkat Esra i Babil nari ku Jerusalem. Piga-piga kalak Israel pe ikut ras ia, janah atan pe imam-imam kalak Lewi, tukang musik Rumah Pertoton, pengawal Rumah Pertoton dingen si erdahin i bas Rumah Pertoton. Ayat 8 seh ku bas ayat 9. Kalak enda ndai berkat i Babil nari i bas wari si pemena, bulan si pemena, janah alu penampat Dibata seh i Jerusalem i bas wari si pemena, bulan si pelimaken. Gelgel nari enggo tutus kal ate Esra mpelajari Undang-undang Tuhan, bage pe makekenca i bas geluhna, dingen ngajarken pedah ras peraturen-peraturen si lit i bas Undang-undang e man bangsa Israel. Kekelengen ni Tuhan, sieteh maka Esra enda ayat 10, ayat 10 itegasken, Esra enda gelgel nari pe enggo tutus kal atena mpelajari Undang-undang Tuhan. Esra sekalak si tutus mpelajari kerna Undang-undang Tuhan. I bas ketutusenna mpelajarisa e la terjeng ipelajarina ngenca, tapi pe ipakekenna i bas kegeluhenna. Esra tutus kal atena mpelajari Undang-undang Tuhan, bage pe makekenca i bas geluhna. Ketika memang Esra tutus mpelajari Undang-undang Tuhan, la terjeng ipelajarina, tapi ipakekenna seterusna. Bage pe makekenca i bas geluhna tutus ia dingen ngajarken pedah ras peraturen si lit i bas Undang-undang e man bangsa Israel. Esra sekalak si tutus mpelajari Undang-undang Tuhan. Esra sekalak si tutus makeken Undang-undang Tuhan. Esra sekalak si tutus ia ngajarken ntah pe mbagiken Undang-undang Tuhan man kalak Israel. Kekelengen Tuhan, temata jenda mpelajari, makeken ras ngajarken. Tulisan kecil tata gereja. Kita erlajar kerna tata gereja i bas gerejanta, sebabna i bas tata gereja e nge koridor kerna pelayanan-pelayanan kita. E rambu-rambuna kerna pelayanan-pelayanan kita. E maka tata gereja enda pe erpalasken Pustaka Si Badia. Gelah banci siantusi kerna peraturan-peraturan i tengah-tengah gerejanta, bage pe rambu-rambu pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Lit perpayona adina sioge kerna tata gereja. Tapi la kepe cukup hanya sioge ras siantusi. La kepe cukup hanya siantusi bage pe sipelajari alu mbages, tapi harus pe sipakeken. Hal-hal yang baik yang sudah dituangkan di dalam tata gereja kita, enda kerinana erpalasken Pustaka Si Badia. Janah tata gereja si enggo itulisken enda, mari dage asa gegeh ras kengasupenta, asa ukurta si lit, sipakeken kerna kai si enggo ikataken i bas tata gerejanta. Bage pe la terjeng sipakeken saja, tapi pe siajarken. Kita berbagi tentang apa yang kita tahu, apa yang kita ketahui di dalam tata gereja kita. E makana erlajar kita bagi kegeluhen Esra i bas bahan renungenta. Esra enda tutus ia mpelajari kerna Undang-undang Tuhan. I bas ketutusenna e pe ipakekenna. E maka kita pe adi nggo lit tata gereja i tengah-tengah gerejanta, ula kari tata gereja e hanya terjeng si oge, terjeng si terbitken, tapi la sipakeken, la sipedomani. E maka i bas sharing tah pe aksinta, turiken kai saja pengangkanta kidekah enda menyangkut tata gereja GBKP. Perpulungen ni Tuhan pe perlu ngangkai kerna tata gereja GBKP. Jadi, enda tata gereja GBKP-nta i bas tahun 2015 seh ku bas tahun 2025. Kekelengen ni Tuhan, sesuai ras tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, jemaat pe harus kepeken erlajar kerna tata gereja. Ioge gelahna banci tambah pemetehta. Gelahna ula kari kai nina, ntah kai ning kami serayan enda, hanya iue-uekenndu, Banci saja kap e lanai bo sesuai ras tata gereja. E maka, perpulungen pe arusna min banci iogendu kerna tata gereja. Labo mesti lit bas kita sada persada me bage ntah sipinjam bagin serayan e. Ntah ise ka lit temanta e tukurna kerna tata gereja banci sioge-oge. Engkai maka kita perlu kal ngoge kerna tata gereja enda? Gelahna banci sieteh kerna uga kin peraturen-peraturen, uga kin semalna pelayanan i tengah-tengah gereja enda. La tertutup kemungkinen banci saja kami pe serayan enda kurang denga nge ngangkai, ngantusi kerna tata gereja. E maka adina jemaat iogendu kerna tata gereja, si lit kari idahndu si la payo si bertentangen ras tata gereja, banci iturikenndu man kami. E maka, mejile kel iakap kami adi kerina kita perpulungen pe, banci kita ngoge erlajar kerna tata gereja. Jadi, kekelengen ni Tuhan, i bas aksi si peduaken, litkenlah buku tata gereja bas jabunta masing-masing, alu ratur sioge, sipelajari, sipakeken, dingen siajar-ajarenlah bas perpulungen kerna tata gereja GBKP. Jadi, labo pandita saja, pertua diaken saja, si arus erlajar ras ngoge kerna tata gereja enda. Tapi perpulungen pe min arusna perlu erlajar kerna tata gereja. Janah kembali bagi kai, i bas bahan khotbahta enda, Esra, ia mbages kal pemetehna kerna undang-undang si enggo ibereken Tuhan Dibata man bana. I bas mbagesna pengangkanna kerna undang-undang Tuhan e, memang ipakekenna undang-undang Tuhan e. Kita uga si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. Ula kari terjeng tata gereja siangka nge, terjeng Kata Dibata siangka nge, tapi la sipakeken. Terjeng siangka, terjeng siantusi ngenca Kata Dibata e mbages tempa sieteh pengertinna, tafsirna pe siangka, tapi la sipakeken. Itu tidak berarti. Tapi ketika kita mengerti tentang firman Tuhan itu, ketika kita mempelajari firman Tuhan itu secara mendalam, mari dage sipakeken i tengah-tengah kegeluhenta. Gelah ola kari kita hanya terjeng ngoge Kata Dibata, terjeng ngantusi Kata Dibata, terjeng ngertiken Kata Dibata, tapi la sipakeken, la siterapken i bas kegeluhenta. Ateta min arah bahan PJJ minggu enda, uga Esra ia mbages pengertinna kerna Undang-undang Tuhan. I bas mbagesna pengertinna kerna Undang-undang Tuhan e, tuhu-tuhu ipakekenna Undang-undang Tuhan e bas kegeluhenna. Kita pe bage ka. I bas kita enggo puluhen tahun erlajar kerna Kata Dibata, mari dage sipakeken Kata Dibata e i tengah-tengah kegeluhenta. Sipelajari, adi la sioge, uga ninta banci tambah pemetehta. E maka uga maka banci la tambah pemetehta kerna Kata Dibata, ya? Sibaca Pustaka Si Badia tep-tep wari lit renungen pribadinta, ikut PJJ, ikut Moria, ikut Mamre, ikut Saitun, ikut Permata, reh ku bas kebaktian Minggu. Ula kari terjeng si tukur ngenca buku bimbingen PJJ la si oge. Mbue kal gia buku tapi adi la si oge. E maka perlu si oge. I bas si oge e tambah pemetehta. Seperti Esra, maka ia mbages kal pemetehna kerna undang-undang Tuhan, enda tuhu-tuhu iterapkenna, ipakekenna i tengah-tengah kegeluhenna. Mari dage kita perpulungen Tuhan pe bage ka. Terjeng ja nge bagesna pengangkanta kerna Kata Dibata. Mari sipakeken Kata Dibata e jadi rambu-rambu i tengah-tengah kegeluhenta. Gelahna banci arah perbagesna kita nandai ras ngantusi kerna Kata Dibata e, tuhu-tuhu kegeluhenta sentudu ras sura-sura Tuhan i bas kita ndalani wari-warinta. Temata jenda enggo jelas katakenna mpelajari, mpelajari Kata Dibata. Adi si oge pe tata gereja enda, enda semuanya berdasarkan, beralaskan Pustaka Si Badia. Kenca si pelajari Kata Dibata e pakeken. Kenca enggo sipakeken Kata Dibata e, mari kita aplikasikan bagi orang lain, ajarkan, sampaikan kepada orang lain. La terjeng banta ngenca tading pemetehta e. E maka i bas kita mpelajari kerna Kata Dibata, sipakeken kai si pelajari kita e. Ola munuh, nina, jangan membunuh karakter orang lain, sabap membunuh nina jaman genduari labo berarti harus itebak kalak, tapi membunuh karakter seseorang. Lalap kita meremehkan orang lain, merendahkan orang lain. Jangan berzina. Jaga kinibadian perjabunta. Jangan menduakan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. La saja berzina secara jasmani, tapi jangan berzina juga secara kiniteken, ola duaken Tuhan i tengah-tengah kegeluhen. Ola nangko. Ula sibuat si la baginta. Adi la hakta ola e sialoken. Begitu banyak perintah-perintah si iajarken Tuhan man banta. Intina hanya dua, kelengi Tuhan Dibatandu asa gegehndu, asa ukurndu, asa kengasupen si lit i bas kam. Mari kita mengasihi Tuhan dengan segenap hati kita, jiwa kita. Bage pe kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu. Ayo kita sama-sama mengasihi di tengah-tengah kegeluhenta sekarang. Menjadi orang yang rendah hati, duluan kita mengasihi. Apa yang ingin orang lain perbuat kepada kita, lakukan dulu itu kepada orang lain. Adi ateta ihormati, hormati lebe jelma si deban. Adi ateta ikelengi, kelengi lebe jelma si deban. Adi ateta iperdiateken, perdiateken lebe jelma si deban. Itulah inti kinitekenta, inti pengajaren Dibata man banta, ngkelengi Tuhan Dibatanta asa gegeh ukurta si lit, bage pe ngkelengi temanta manusia, bagi uga kita ngkelengi dirinta. Pelajari, sipelajari kita Kata Dibata e sipakeken. Ola kari terjeng sipelajari tapi la sipakeken. Jago kita bersaksi, jago kita nuriken penggejapen, jago kita kerna Kata Dibata, tapi la sipakeken. Hanya pintar kita di mimbar, hanya pintar kita di PJJ bercerita tentang kekelengen, kekelengen ras kekelengen. Tapi orang tuata pe la ateta keleng. Tapi senina turangta pe kurang kal kita pedulina. E maka arah Kata Dibata enda isingetken, mpelajari, makeken ras ngajarken. Sipelajari Kata Dibata e, sipakeken Kata Dibata e, siaplikasiken Kata Dibata e i bas kegeluhenta, dan kita sampaikan Kabar Baik itu bagi orang lain, membawa dampak positif di mana pun kita berada. Seperti Esra, ia ipasu-pasu Tuhan, erkiteken ia makeken undang-undang Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Kita pe min bage ka i tengah-tengah kegeluhenta. I bas inganta erdahin, i bas inganta tading, tetaplah kita melakukan kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita. Mari dage kekelengen Tuhan, ola erleja-leja kita erlajar kerna Kata Dibata. I bas kita enggo erlajar kerna Kata Dibata, sipakeken Kata Dibata i bas kegeluhenta, bage pe siaplikasiken nandangi jelma si deban. Tata gereja si enggo lit i tengah-tengah gerejanta. Enda ate gerejanta gelahna ratur pelayanenta. Ratur ugada perdalinen i tengah-tengah gerejanta enda. Ratur ia kerna uga kin tugas ras tanggung jawabta selaku ngawan ni perpulungen, bage pe kami selaku kemahen Tuhan. Gelahna banci ratur pelayanan kami, lit kepe tata gereja si harus ipedomani kami. E maka tata gereja enda pe erpalasken Kata Dibata, mari dage kita, i bas tata gereja si enggo ibahan gerejanta, si ergai tata gereja enda. Mari kita sikunduli cakap si enggo itulisken i bas tata gereja enda, gelah ola terjeng itulisken tapi si langgar ka, gelah ola terjeng sicakapken lalap tapi labo kada si tepati. Tapi ateta min, arah kai si enggo ibahan peraturen-peraturen, koridor yang sudah dituliskan di dalam tata gereja, ateta min, reh raturna pelayanenta, reh bagesna pengangkanta kerna Kata Dibata, reh ulina pe perdalinen gerejanta, i japa pe kita ringan. Tuhan si masu-masusa kata enda. Amin.